Proszę Kamila z Gorzelni Podole Wielkie o wręczenie nagrody. Łukasz, jeden z zestawów, proszę. A panowie wręczają tabaczki. Jo, to wygrajcie, a my tu wręczamy. My tu wręczamy, a wy tam gracie. La la li, laj, laj, laj. Hej, wszystkie zespoły proszone tutaj są. A Bosiu, który kopie dół, wypierdala stąd. Hej, a to już nie jest Bosiu, to jest członek, który grał w zespole, zażywał, tabaczkę zażywał. 9. miejsce mamy tak. Od magazynu kulturalnego poniżej, Sam Pan Taru. 3 tabaczki kaszubskie z Chmielna. Nie, to dziękuję. To nie dla was, to jest miejsce pierwsze. Będziemy Do ciągnąć. tego z Gorzelnia, proszę bardzo. 2 słowa. Gdzie jest kurwa nagroda? Gorzelnia Podole Wielkie. Proszę bardzo, wręczenie nagrody. Pierożki. Zestaw okowi. W chuj zajebista. Dziękuję. Nie wciągałam od roku. Dobra, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. A może być po ukraińsku? Dobra, niech będzie pieśnia po ukraińsku. Cicha pieśnia, tak zwana. Dziękujemy serdecznie. Cicha Słuchajcie, pieśń. za długo już No stoicie mamy na śpiewać, scenie. kurwa, no. To było 9. miejsce tylko, chłopie. Najlepszy czas. Oj, piduja na haro, krotoru, zaśpiewają jak... Dobra, kolejne miejsce. Słuchajcie, pomóż. Kto jest dobry z matmy? Ostatni mieliśmy pierożek, że chyba być 6,31. Następny mamy 5,47 chyba, nie? Kostki Bauma, proszone na scenę. Kostki Bauma. Nieudana profarma. W uzależnieniu od korporacji farmaceutycznych szczepią się na debili ślicznych. Tylko ja przyszłem, bo moi koledzy to wiecie kto. To mszyce. Ten pierwszy, ten drugi, takie... Wiadomo. Co to jest? Pamiętajcie, pijcie. A ja poproszę zaplecza ogóreczki. O, już idą, super, dziękuję bardzo, Grzesiu. Brawa dla Grzesia, pomocnik, który nie z tej miary. Proszę bardzo, ogóreczki z gospodarstwa Bleichert. On tego nie podwignie. Dziękuję bardzo. Jesteście bardzo wdzięczni. Miało być jedno. Numer 20, zapraszam. Nie mam tyle rąk. Kolejny zespół. Kurna. A, już sami się wybraliście. No i bardzo dobrze. Specjalna nagroda, bo zespół wyjątkowy. Numer 20, zapraszam. Ja to poproszę na scenę kogoś, kto mi to będzie trzymał. I mi chodzi o tą tablicę, nic więcej. 20, zapraszam. Nagroda publiczności, specjalnie, słuchajcie, futro z karakuł. To są takie owieczki, które się wydobywa się z żywej jeszcze owcy, nacina się brzuch i wydobywa się niemowlę i się odziera ze skóry. I to jest to futro specjalnie, to jest bardzo rzadkie i drogie. To jest dla tego zawodnika.
Brawa dla nich, bo dali nieźle. Cisza! Spokój! Abstynencja! Na zdrowie. Proszę, przygrywka, a ja rozkminię, kto jest następny, albo wy mi pomożecie. Dobra, chyba obczaiłem. Następny zespół to jest zespół Zgrywusy. A, już patrz, jak już taki przygotowany. Słuchajcie, jako że wy jesteście rodowitymi Kaszubami, przyjechaliście z kapelą, nie dostaniecie tabaki, bo dla was nie mamy, bo wy startowaliście jako ekstra. Ale dostaniecie wódę i dostaniecie ogóreczki. Może być? Nie. Takiej ilości, że ci elegancko w żołądku zagości, a później w głowie, a później wiesz. Brawo, brawo! Wszystkich was lubię. Zapraszam numer To nie jest pan, to jest mój pasien! Zapraszam to jest mój numer pasien. 11. Kolejny zespół! Lej mi pół, to pedalski zespół jest, prosimy na scenę! 20. Muzyczka! Nie wiesz kiedy ze sceny zejść, nie najebanym. Lej mi pół, nie ma, sam jesteś? Zostałeś? Powiedz dwa słowa, zagrajcie mu coś, bo on sam został. Chujowych kompanów mnie opuścili, no całą to. Ogóreczki z gospodarstwa Bleichert, tabaczka od magazynu kulturalnego poniżej, z Chmielna od Tadeusza Makowskiego oraz okowite z Podola Wielkiego. Zabawię się dzisiaj w nocy, kolego, ale nie z nami, bo tak się pożegnał. Nie znacie tego? Dziękujemy serdecznie za udział. Walnij z 50. i... Następny zespół WZTK, dobrze mówię? W chuj dobre, przepraszam, w chuj dobre. Przepraszam, w chuj dobre. Dziewczyny! Ej, dziewczyny, gdzie są zielone dziewczyny? Chodźcie tutaj. Chodźcie, mnie was tutaj potrzeba, by nie poszli gestapowcy do nieba. Ruchał, ale się nie udobruchał. Pasterze wołali, pasterze. Muzyczka! Wąsem ruchał, brodą ruchał, ale się nie udobruchał. Marek, co ja tu kurwa robię? Kieliszeczki dla was, dziewczyny. Weźcie to do ust. Chociaż po paru piwach... Jeszcze raz przypominam, dziewczyna w środku dzisiaj ma panieński, bo zaraz będzie zaobrączkowana. Nieszczęśliwa łania. Dobra, dostają, co dostają? No, hej!
ona temu wina po. Dziewczyny, słuchajcie, bo to są naprawdę stare bywalczynie, dostają ekstra prezenty. Futerko specjalnie, słuchajcie, dla naszej niejubilatki, czyli jak to się nazywa. Sukienka skórzana z kuny. I fajna kurteczka, słuchajcie, z grempliny. I tutaj z brązu, słuchajcie, zbudowane są włókniny. Konkretnie, kurta z królowskiej części. Jeszcze kurteczka, wódeczka, tabaczka i jeszcze ogóreczki. To od Klejna. Dziękujemy za udział serdecznie. Brawo jeszcze dla dziewczyn. Zapraszamy na piwko z kega, tam koło grilla i też również na kiełbaskę z grilla w cenie 10 zł. Gotóweczko, zapraszam. I prosimy kolejny zespół. Kolejny zespół, dziękujemy dziewczynom. WZTK, czyli wojewódzki, chciałem powiedzieć, Wielkopolski Związek Trójboju Kaszubskiego. Nie kurwa, źle powiedziałem. Tak? Każdy to wie, każdy to zna. Jebać, jebać WZTK. Wszyscy, każdy to wie, każdy to zna. Jebać, jebać WZTK. Trzecie miejsce, brawa, trzecie miejsce, Wysiłek! Otrzymują magazyny erotyczne z lat 90., gdzie kobiety nie wstydziły się bobrów. Ja pierdzie takie nagrody. Polskie dziewczyny. Od browaru Amber. Johannes, skrzyneczka, znaczy czy coś tam, pudełko. Każdy to wie, każdy to zna. Tabaczki. Każdy to zna. Jebać, jebać WZTK. Zapraszamy wszystkie zespoły z Wielkopolski do zapisania się do związku i do opłacania składek. I ogóreczki Bleicherta. Dziękujemy im brawami, słuchajcie. A tymczasem idzie informacja od naszej ulubionej knajpy, że są dostępne zaraz po tym wręczeniu kiełbaski z grilla z tymi ogóreczkami właśnie po dychu. Świeżutkie, ciepłe. Następny zespół. Klub Miłośników Starych Bab. Ludzie, którzy wygrali w zeszłym roku pierwsze miejsce, teraz idą jak na ścięcie, ale tak naprawdę, słuchajcie, to był wysiłek. Drugie miejsce to też jest coś, brawo. Ludzie z Warszawy i z Gdyni wychowywali się na zapleczu u Świni. Otrzymują magazyny Polski Wam. Marzyłem o tym, odkąd się urodziłem. I tradycyjnie Johannes od browaru Amber. Dziękujemy. Tabaczka i ogóreczki. O, rozlewa, rozlewa, a teraz będzie grał.
43 zapraszam. I ogóreczki, słuchajcie, jeszcze zostało nam pierwsze miejsce. Dziękuję wam serdecznie. Okowita z Podola Wielkiego. Gorzelnia unikalna, bo rodzinna i robi naprawdę majstersztyki. Nie chcą nagród. A ogórki, ej, ogórki, bo pójdę i przypierdolę w ślepia twojej córki. Chodź tu. Panie Grzegorzu, proszę im powiedzieć 2 słowa. I tabaka jeszcze zostało. Najebani to do domu. A będą grali zaraz. Pierwsze miejsce, nie będziemy owijać bawełnę. Pierwsze miejsce. Poznańska Inicjatywa Promocji Alkoholu! 35. 3 butelki wódki, nawet 4. Ja pierdolę. 43 zapraszam. Magazyny Kontakt Intymny! Ze starych dobrych czasów, kiedy były tylko 2 płci. Piwo oczywiście z browaru Amber Johannes i woda. Bardzo przepraszam, bo akurat się złożyło, że tutaj nasz założyciel Mieszko I tego imienia, książę Trójboju Kaszubskiego, ma urodziny dzisiaj, dlatego poproszę wszystkich Okej, słuchajcie, to pod tą okazję jeszcze tych urodzin. Specjalna nagroda, która miała być na losowanie, ale Nexus Vibro, słuchajcie, do masażu G-spotu. Ja nie wiem, co to jest. Męski wibrator do Einusa. Bardzo proszę. Droga rzecz, używana. Na. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. Będzie się przydawał. Dziękujemy serdecznie. I ostatnie chwile z zespołem Zgrywańce muszą wracać do siebie na Kaszuby na tańce. Zaśpiewaj coś jeszcze.